Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Лераме вежарий, йижарий. Вай ма хаъара, цхьа шо хьалха вай къам, къоман йоӀарий, кӀентарий арабовла йиш йоцуш, цхьана кхечу къоман болчара царний цхьа дов дара вай, тӀаккха оцу хенахь арабевлла вай сий лардан, вай къоман тӀеӀиттина кӀентий арабевлла, уьш чу бухкуш, тӀаккха цхьацца ахча гулдира вай оцарна чубоьхкинчарна. Ткъа цигахь и цхьаъ виснера вай, 19 шо кхайкхийнера цунна, Амир бохуш. ТӀаккха оцу Амиран нана ша ю, тӀаккха цуьнан кхин ваша, йиша а воцуш, ша ву иза, тӀаккха ша дикачу балхахь а волуш, вовшах тӀаккха оцу къоман гӀуллакхана араваьлла хилла цунна иза, тӀаккха шен дикачу балхахь а волуш. Цундела хӀинца юха цунна 19 шо кхайкхинчул тӀаьхьа хӀинца юха а кхечу пересуд хир ю аьлла, оцу хӀуманна иштта рицкъа дезара аьлла, цуьнан нанас аьллера, тӀаккха шега долуш долчо Дела шен дуьхьа цунна гӀо дан аьтто болчо делчи, оцу счёт тӀе даьккхичи, чӀогӀа доккха накъосталла хир дара, АллахӀ реза волу гӀуллакх хир дара иза, тӀаккха Дала мукъ лахь, тӀаккха юха а дехар дара, шега долуш долчо цунна накъосталла де аьлла, счёт оцу, вай оцу видео бухахь хир ю шуна, тӀаккха шен счёт ю шуна, цуьнан оцу тюрьма чохь хьайиллина счёт ю, оцу наций банковский счёт. Цунна тӀе даьккхича, Дала мукъ лахь, цунна дӀакхочур ду, вай долчу накъосталла дийр ду вай, Дела реза хила массарна а, везан Дела, кхунна.